Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i 4 n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Mselxir fell-awen, fell-akent. Iḍ-agi, ila wawal i wid yesɛan lmal. Ila wayen nezmer ad neḥfeḍ sɣur-sen. Wi ken-ifkan lmal-nni, a leḥbab? Yeɛni izgaren, tisita, iɣyal, tixṭen d wuli i tesɛam seddaw ssqef-nwen? Ad tǧawbem, d nekkni i ten-yuɣen, i ten-yerban. Acuɣef i ten-id-tuɣem? Alaxaṭer teḥwaǧem-ten i uyefki d uksum i warraw-nwen, lakked lxedma-nwen, yak? D tidet, nwen i llan, lameɛna d Ṛebbi i aɣ-ifkan irkul leḥwayeǧ-agi, si ara nerbeḥ, si ara nqut iman-nneɣ, alaxaṭer iḥemmel-aɣ, ibɣa lxir-nneɣ. Di lebda n ddunit, mi d-ixleq Ṛebbi igenwen d lqaɛa, ixleq diɣen leḥwayec akk iddren, akken tella ṣṣifa-nsen, yeɛni lmal, izerman, luḥuc, lɣaba, lakked leḍyur igenni. Mi d-ixleq imiren argaz d tmeṭṭut, ifka-yasen ad ḥekmen ɣef iselman n lebḥer, leḍyur igenni, d wayen akk iddren ittembiwilen f lqaɛa. Sidna Dawed isteqsa s lewhama deg Zabur: D acu-t urgaz iwakken ara t-id-tesmektayeḍ? Tɛemmemeḍ-t s lḥerma d lɛaḍima, terriḍ-t d ameqqran ɣef lecɣel-ik irkul. Terriḍ kulci seddaw iḍarren-is, wuli, izgaren, lakked luḥuc n lexla, leḍyur igenni d iselman n lebḥer. D tidet, mi ara nmuqel ɣer ddunit tura d ccum ilan deg-s, ilzem-aɣ ad nessuter ayen i d-issuter Sidna Dawed: D acu-t urgaz iwakken ara t-id-tesmektayeḍ? Acuɣef ay Ṛebbi i s-tefkiḍ lḥekma ɣef wayen irkul ilan deg ddunit? Ur t-yuklal ara. Acfut ay atmaten d isetma, di lebda Ṛebbi ixleq argaz d ṣṣifa n yiman-is, mebla ccum, mebla ddnub. Ass-nni mi s-ifka Ṛebbi tazmert i Sidna Adem ad iḥkem ɣef luḥuc d lmal, ittkel fell-as ad iḥkem s lḥeqq, alaxaṭer lweqt-nni ulac lbaṭel. Lameɛna ass-agi bunadem ibeddel. Ul-is iččur d zzɛaf, acḥal d abrid ikkat zzayla-s mebla ssebba, ittɛettib s lqeṣṣeḥ n lmal-nni i s-ifka Ṛebbi i lxir-is. S lḥisab-is, aɣyul ittili kan i lxedma, tisita d wuli ur sɛan ara leɛqel. Llan diɣen igad ittɛettiben tilawin-nsen am lmal, ttarran ɣef tuyat-nsen tɛebgiwin iẓẓayen, sxedmen-tent am zzwayel, kkaten-tent am lmal. Ɛni mačči akka i xedmen irgazen n Leqbayel acḥal d abrid? Acuɣef? Imken ulac ssebba. Tekkatem kan alaxaṭer akkagni ara ikkes lɣucc deg ulawen-nwen. Ɣurwet, alaxaṭer Ṛebbi yettwalin kullec, iqqar-awen deg wawal-is, am akken tḥekmem, ad yili uḥekkam-nwen. Ad awen-yettwaktil s lkil-nni yis tektalem. 15 n yum ayagi nmekta-d akken bunadem ur nerwa ara lqut, ur izmir ara i lxedma iẓẓayen. Akkagni diɣen lmal ur nerwa ara tuga, ur as-ittak ara i bunadem ayen ittqellib sɣur-s. Lweqt-agi n tefsut ila lɛic, tisita-nwen qwan rwan, lameɛna acu ara txedmem mi ara yebdu ssmayem, lweqt uɣurar mi ulac lqut fell-asen? Ɛni ur ten-ttawim ara ɣer udrar anida ara afen lɛic ɣer tiɣaltin izegzawen? Saɛa saɛa, nekkni izedɣen di ddula-agi n cciṭan, nettaf iman-nneɣ amzun deg luḍa di lweqt uɣurar. Saɛa saɛa bunadem ittayes deg ddunit. Illuẓ ɣef lḥeqq Ṛebbi. Amek ara yaf lɛic deg ddunit-agi lfani? Sidna Dawed yerfed s wallen-is ɣer idurar, iqleb dinna, yenna-d: ansi ara d-ikk leslak? Dɣa s lefṛaḥ, imekta-d leslak-iw ikka-d sɣur Ṛebbi, ixedmen igenni d lqaɛa. Ilzem-aɣ ad nerfed s wallen-nneɣ yusawen nnig ddunit-agi, imi d Ṛebbi i d-innan s lmital, ɣef kul tiɣilt ara tafem lɛic-nwen, ur tettlaẓem ara, ur tettfadem ara, ur ikkat ara fell-awen yiṭij d aẓɣal, yeɛni igad ittɣiman deg tili Ṛebbi Uzmir. Ay amḥas, anida tettqellibeḍ ayen ara yesseṛwun ul-ik iḍ-agi? Di lɛic n wawal Ṛebbi ilan deg igenwen ɛlayen, neɣ seg leɛwanser n ddunit? 15 n yum ayagi, nemmekta-d diɣen akken bunadem yeḥwaǧ asteɛfu i wakken ara yeǧhed i lxedma. Ula d zzwayel d lmal ḥwaǧen usteɛfu i wakken ara ǧehden i lxedma. Cfiɣ mi lliɣ di tmurt ittili ssuq deg taddart-nneɣ mkul lexmis. Walaɣ imsewwqen, mi ara yeɛmer ssuq, ad uɣalen imiren ɣer tudrin n udrar s zzwayel-nsen iffren merra seddaw tɛebgiwin i ɛebban. Yerna ssyad-nsen ad rekben nnig lqecc-nni armi bɣan ad mmten iɣyal-nsen msakit. Teqqarem d lḥeqq, ɛni mačči ɣef wayagi ay nesɛa zzwayel? Aɣyul yeɛyan ur iteddu ara. Acu ara yexdem lemɛellem-is? Ad t-yewwet armi yejreḥ aksum-is. Kunwi yettḥessisen iḍ-agi, i nkun tettaḍsam. Lameɛna yelzem-aɣ ad nmekti d Ṛebbi i ixelqen lmal, akken i aɣ-ixleq nekkni, lameɛna mačči sɣur Ṛebbi i d-iḍehher ṛṛuḥ lqeṣṣaḥa. Ayagi ikka-d sɣur Cciṭan i d-iḍehren ad izlu, ad issenger wid izeɛfen, ikkaten mebla ssebba lmal d tilawin-nsen, ttusemman mačči d arraw n Ṛebbi, lameɛna d arraw n Cciṭan, ur nǧimen ara ad qerben ɣer Ṛebbi s nniya n wul. Cfiɣ lweqt-nni mi ttdawiɣ di tmurt, akken tikwal ad d-tas ɣur-i yiwet tmeṭṭut ideɛɛafen ihelken, mi ara steqsiɣ acu tt-yuɣen, ad tǧaweb s imeṭṭawen: "Ikkat-iyi urgaz-iw." Aql-aɣ nekkenti s tilawin am lmal, ur nesɛi ara lfehma, ur nesɛi zzher. Lmut axir. Imken tella tmeṭṭut yettxemmimen akken iḍ-agi. Ṛebbi yesɛa awal fell-am, ay ultma. Ṛebbi ixleq Ḥawa ad tili d tamɛunt n Adem, ad dduklen di lemɛacra. Lameɛna, segmi yekcem ddnub ɣer ddunit, Cciṭan, ilan d aɛdaw ameqqran n Ṛebbi, yettqellib ad yerr bunadem d amqeṣṣaḥ mebla lfehma am lmal, armi yekkat at uxxam-is mebla ssebba, yettɛettib-iten. Yettqellib diɣen ad yerr wid-nni iɛetben d imeɣban mebla timerjut, armi qqaren: "Lmut axir." Kunwi yettḥessisen iḍ-agi, ama d irgazen ama d tilawin, imken tellam gar wid yettwaṭṭfen s ufus iǧehden n Cciṭan, ur tellim ara d iḥerriyen iteddun deg ubrid n Ṛebbi s lefṛaḥ. Amek ara yexdem bunadem iɛetben seddaw uzaglu n Cciṭan akkenni? Amek ara yemneɛ? Acu ara texdem tmeṭṭut yettwarzen merra s lqeṣṣeḥ n urgaz-is i tt-ikkaten mebla ssebba? Lḥemdullah, zemreɣ ad ken-d-iniɣ tella timerjut fell-awen akk. Ṛebbi ixelqen ddunit d wayen akk ilan deg-s i lxir-nneɣ, ixleq diɣen leslak i win ittwaɣelben s ddnub, win ittwaṭṭfen di texfet n Cciṭan. Iceggeɛ Sidna Ɛisa ad issenger ccɣel n Cciṭan, ad yefk i yimeḥzan n ddunit lefṛeḥ d ṣṣber, akked tazmert ad ɣelben ddnub, wid ixedmen lbaṭel. Yenna-d Sidna Ɛisa: "As-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben iɛebban, ad awen-sriḥeɣ." Ɛni yella yiwen nniḍen izemren ad yini annect-agi? Sidna Ɛisa yeqqar-awen: "Rret azaglu-inu fell-awen, ḥefḍet seg-i, imi nekkini unzeɣ deg wul, ad tafem ṛṛeḥma i tirwiḥin-nwen, alaxaṭer azaglu-inu yeshel, taɛebga-inu fessuset." As-d ɣur-i, d awal n Sidna Ɛisa, ibɣa ad k-d-yefk lɛafu d lɛafiya. Is Wid ikerrzen ssnen d acu d azaglu, d lluḥ i yettuqam afellaḥ ɣef tuyat izgaren-is iwakken ara ten-inehheṛ. Bunadem diɣen yeḥwaǧ win ara t-irafqen deg ubrid ilezmen. Isnet mkul yiwen deg-neɣ yettwaṭṭef s uzaglu. Ma ur yelli ara seddaw uzaglu n Ṛebbi, yella seddaw uzaglu n Cciṭan. Deg wasmi yedneb Adem, nella irkul seddaw uzaglu-agi aneggaru n Cciṭan. Lbaṭel iḥerq-aɣ akk. Izgaren iɛetben aṭas seddaw uzaglu ad jerḥen. Isefk-as imir-nni ufellaḥ ad issired lejruḥ-nni, ad sen-yuqem ddwa, uqbel ara yerr ɣef tuyat-nsen azaglu nniḍen ifsusen isehlen. Azaglu n Cciṭan ẓẓayet, iḥerq-aɣ, armi banen deg wulawen-nneɣ ccwami n ddnub. Neḥwaǧ imir-n ṣṣfa n Ṛebbi uqbel ara nuklal i tikli deg ubrid-is. Daymi d-yenna Sidna Ɛisa: "As-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben, iɛebban, ad awen-sriḥeɣ." Ma neqbel immut Sidna Ɛisa ad aɣ-ifdu, ad iṣfu ulawen-nneɣ, ittarra imiren fell-aɣ azaglu-ines. Iqqar-aɣ: "Ḥefḍet seg-i, ad tafem ṛṛeḥma i tirwiḥin-nwen, lxaṭer azaglu-inu yeshel, taɛebga-inu fessuset." D acu-t azaglu isehlen n Sidna Ɛisa? Ataya. Ittzemlil-asen i wid i t-iqeblen ad ḥefḍen sɣur-s lumuṛ n Ṛebbi. Ad t-qeblen am lemɛalem-nsen ara ten-irafqen deg ubrid n tidet yettawin ɣer Ṛebbi. Ittwakteb lumuṛ-is ur iwɛer ara, alaxaṭer ayen akk i d-ilulen seg Ṛebbi iɣleb ddunit. Aɣlab n iɣelben ddunit n laman-nneɣ. Anwa iɣelben ddunit ma mačči d win yumnen Sidna Ɛisa yella d Mmi-s n Ṛebbi? D igad itteklen ɣef Sidna Ɛisa i ttafen ṛṛeḥma i tirwiḥin-nsen. D igad itteklen ɣef awal-is i ttafen tazmert ad ddun deg ubrid n Ṛebbi, ad qeddcen fell-as. Nehheṛ azger s uzaglu, ḥkem ɣef uɛudiw s ssrima. Bunadem diɣen yeḥwaǧ ayen ara t-irafqen deg ubrid n lḥeqq. Weḥd-s itbeɛ ala cceṛ. Sidna Ɛisa yeqqar-awen: "As-d ɣur-i." D netta kan izemren ad ikkes seg wul n bunadem lqeṣṣeḥ, d zzɛaf, d cceṛ, ad s-yefk lɛafu d lehna. Imi iwwi fell-as Sidna Ɛisa ddnubat irkul, ay d lewhama. Yuɣal deg umkan-ik, dɣa tzemreḍ yis ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi f udem-is. Ṛebbi yettak-aɣ leḥwayeǧ akk s ṭṭaqa, s ara nefṛeḥ, s ara nerbeḥ, ad nqewwet iman-nneɣ. Ḥessiset ddurt i d-iteddun i uxebbar nniḍen ɣef wayen ilan d lecɣel n win ifelḥen lqaɛa. Nnuba n lexbar n lxir tettili mkul ddurt ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Tella nnuba nniḍen mkul ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne, 205 mètres, PO di lpost-nwen. Ladɣes-nneɣ attaya. Nnuba lexbar n lxir. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba lexbar n lxir. Tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco.